this. Ya, sudah ada Badan Kamtibnas yang saya hormati Babinsa bersama Kepala Bidang Bina Marga dari Dinas PUPR, Pak Aluji. Ini kelompok jalan dan orang lain. Baik ya, ini ame AJKE kita Benalasari, yaitu Dauaba, yaitu Yansu. Senang bisa bertemu dan tentunya hari ini kita bisa berkumpul bersama di tempat ini itu atas restu Tuhan yang Maha Pengasih dan Penyayang. Ya. Beberapa waktu yang lalu masyarakat dari Kampung Gololele yang menemui Bupati Sika di ruang kerja saya menyampaikan hal-hal terkait jalan, listrik, air, dan juga masalah pemerintah desa sebagaimana yang tadi sudah disampaikan. Saya mendengar ya, dan berkoordinasi dengan camat untuk melakukan kunjungan ya secepatnya dan terjadi pada hari ini. Kemarin itu camat minta untuk dipastikan Bapak Bupati bisa hadir tidak. Saya bilang tetap, walaupun agenda hari ini yang sangat padat, dan saya bertanya, saya ke sana saya harus melakukan sesuatu. Ya, menurut Pak Camat itu jalannya itu sangat medannya sangat berat, ya, kiri kanan itu ada jurang bisa berbahaya, ya, kalau jatuh langsung ke bawah. Saya bilang kalau begitu ya kita bawa dengan tanaman ini. Ya nanti masih ada lagi. Dan harapan saya pertama dari masyarakat harus punya upaya yang kuat. Jadi kita tanam sepanjang jalan ini diatur jalan sekolah online. Jadi untuk menggunakan HP kami harus keluar dari kampung ini ke bawah baru charge di sini. Kadang kami mau belajar malam pun susah karena harus pakai lampu pelita. Yang ketiga, kami masyarakat Gololele ini sangat membutuhkan air minum atau penambahan pipanisasi karena pemindahan mata air. Bila musim kemarau kami punya debit air kecil.